Danje. Ej, djeco, to sam ja, vaš prijatelj Fredbear. Daj šuti. Ej, djeco, to sam ja, brat od Fredbeara. Čekaj, šta je vama? Ja sam Freddy. Sorry, Freddy. Ej, djeco, to sam ja, vaš prijatelj Fredbear. Hej, Vi više ja ne. sam Foxy i ja sam Pir. Ajde, želim vječov. Ja sam Freddy, to je Freddy, a ja sam Bunny, to je Bunny, a ja sam Chica, to je Chica. A ja sam Fanta Foxy, a ja sam Bibi, haha. Koji? Ja sam marionet. Puppet. Ti je gumbić da stvara. Osvojio si kavu! Jej, šta je ovo? Osvojio si igračku. Uuu! Jej, moja vlastita igračka. I kava. Ej, djeco. A daj umuknite više. Niste dobri za djecu, još nisu otvorili ove. Ja vidim kako je napredođena, sve dobro. Ej, ja sam Freddy, toj, Freddy. A ja sam Bunny, toj, Bunny. A ja sam Chica, toj, Chica. A ja sam Funtime Foxy. A ja sam marionet, Puppet. Šta? Ja sam... A ne možeš prečati te snimke. Stari. Ovo je, zašto? Možda trebamo ući, ko zna. Naprijed! Marš! Šta? Ajde! Brže! Ja mislim da sam se riješio tog gada. Aj brže! Svatko misli da me se riješio, ali nije. Čekaj. Wow. Ovdje je vrlo lijepo. Dobro, ove mreže nisu tamo baš lijepo. Impresioniran sam ventilacijama i sve. Zašto ovdje nisam bio? Zato što je ovo napušteni Fazbear Ride. Ja ću doći po noći ovdje na meni. Ej, ja sam zmaj! Zmaj, zmaj! Zapravo prošećat ću se malo. Ne bi smio ništa dirati.
Ovo i smrdi. Šta? Šta? Čekaj mali, ona tamo nešto ljubić. Ja sam tu. Tu je ulaz. Šta je? Čekaj sekundu. Šta je ovo? O majko te. Šta je unutra? Everyone, please stay in your seats. Ko si ti, čudovište? Da bi mogu popiti tortu Freddy. Šta je udizalo? Baš se pitam ko je za ovoga. Šeš misli? Da, poprilično sam impresioniran ovim mjestom. Radi. Šta je s ovim? Ja sam Stan the Crow. Ja sam crna vrana. Čekaj. Dobro, došli u moju pizzeriju. Pub goes the weasel sam. To sam ja. Majko, ovdje je ured ogroman. Ej, to sam ja, Stone the Crow. Ja sam crna vrana. Ej. Ej. Jeću ovi rekord u igri. Čekaj, tko je to? Pobjedit rekord. Čekaj, jedan mi od vas pozna. Ovaj rekord. Da li ste vi prijatelji od Simona? Simon says. Da. Sada je sve spooky. Sada je sve normalno. Kako vi volite tu igru? Ko? Pa ovo je Smash the Badger. Ovdje je vrlo lijepo, impresivno, vrlo veliko mjesto. Čekaj, poznati su mi ovi, dobro, nisu svi. Šta? Jedan mi je poznat, ne znam zašto. Kamo je to vodi? Ne bi trebao biti ovdje predugo. Što? Što? Opet ono. Ej, djeco, ja sam vaš prijatelj. Fredbear. To sam ja, brother. To sam ja.
vratim, izgledaš u papet. Hej, djeco, to sam ja, vaš prijatelj Fredbear. Ovo je fakat dosadno, ja idem. Hoćeš li stvarno ići? Ja ću se Daj, vratiti. uzmi malo zabave sa izgovorom. Dobro, vratit ću se po noći. Vratit ću se po noći. Da, survivaj. Noćna smjena. Opet taj zvuk. Ovako najbolje survive the night. Trošiš bateriju, error, trošiš bateriju, error. Samo da vidim na kamere. Error, trošiš A bateriju. tiho! Error, trošiš bateriju, error, trošiš bateriju. Tiho! Ugasio se tablet. Sada da vidimo kamere. Kamera levo, sve dobro. Kamera soustage, sve dobro. Kamera Pirate Code, sve dobro. Kamera Bright Hall, sve dobro. I kamera početnog mjesta, sve dobro. I otključila nam se nova kamera kod nekog zmaja. Toliko dugo sam gledao kamere da sam preživio noć. Noći su fakat lagane. Vidimo se u to mjesto! Vidimo se. Šta? Ma, ja ću to ignorirati. Bye bye. Bye bye.